nggak jadi karena aku nggak bisa jadi cewek. Lupa. Sorry guys kalau misalnya aku, ada monyet. Kalau ini pohon apa guys? Pohon ranting? Aku nggak tahu guys itu pohon apa. Kok botak gitu ya? Oke kesini, gitu kayak apa ya? Kayak yang tadi. No. Kok? Apa kita harus kesini? Oh, wah! Kok kedut-kedut? Kita nanti mending soalnya kalau misalnya jalan lagi. Oh my god. Apakah kesini? Wow, apa nih?